Kei min hi Joshua Hangsing kahin, Kangchup Chingkhong a um kahin, kaloinu min hi Mina ahin, kachapa min hi Tonsing ahin, gal, Meitei gal ahung kipat pat na, keiho hin jamna ding ahin, water supply muna chu, Assam Rifle ho toh ahin, amaho koma kalhai lut le hichea chun, amahon nikhat nini jou relief camp tin ahung pai un. Hichea chu ka um den ahin, June tarik 4, nilhah lang pung 4 vel lai hin, Patjang mola toh, Kesonglung mola hi ahung kikap tauvin, Patjang mola chun Meitei ho aumin, Kesonglung a chun Kogak ho toh ahung kikap tauvin. Hichea chu kei chu agamla jeh chun, fencing kom langa chu tui kahin koi ahin, tui chu anailou jeh a chu tui chu kaga dop lut le. Hiche pet na hi water supply in dan chunga chu kaloinu toh kachapa chu um ahin, kei kahung chu kachapa chu gal a eihin mu a chun, "Papa, papa," tin nivei ahung kichom in, eihin kouvin, athum vei channa chu eikou man tapon, meichang in ahin khah phat na chun, kaloinu ahung pengin, kaloinu chu Meitei ahi jeh chun, "Dada, dada, angang jadre," ahin tin, kaga lhai tou le, thisan ana long tan, kaloinun ahin pom lheh in, Assam Rifle ho MI room langa kapo tou lhon in, first aid bol dinga kapo lhon le amaho doctor ka um pouve, compounder bou kahi, atiuvin amaho chun, alona jeh kahe tapouvin, chua chun, amahon oxygen abu peh uvin, nao vang chu, hichan gei a chun, serious behseh louvin kahen. Ajeh chu, ana e, chuti khati tin, kho ahin alaiyin, MI room gei a. Pung makhai gei in kho ahin alaiyin ahi. Hinla, hichea chun gari ima aum vah lou jeh chun, army hon, commander pa chun, ken risk la nange atin, ale risk ala chu kei gel a hin, amahon eipohpi diu ham kati le. Chuchu hitalouvin, amahon police commando ho akouvin, hichea chun ambulance a ahung uvin, hichea chu ahengdoh tauvin ken jong akham jeh kahepon, ajeh chu, kei chu kalunggel chu boi behseh in kho kahet lou ahitai, che phante, che phaponte ti jong um thei tapon. Hichea chun kaloinu, aloinu Meitei mama khat, Lydia kiti khat, kahung khompi ho khat, ama chu ken kasol tha in, kei lunggel a chun, ima tilou ding ham, Meitei ahi jeh u chun, Meitei lah a che chu ima tilou ding ham tia kana gel ahin. Hinla ache chu alampi a, ana ting papa uvin Meitei nupi hon. Hichea chun iroi sem vel a, kei ga jah dan a chun, hichea chun phone ima lahpeh un, hichea chun asei un amahon. Meitei nahiu ahin, nahon kigo ding nadeilou jeh a Christian a nalut ahin, tua hi nadeilou vang keihon kago diu ahitai atiuvin. Asam un, anuisat un, achilset khum un, hichea chu thao alhei khum uva ambulance chunga chu ago ahi ti hi, achom lam tah a kahin sei nom ahi.